Ê, nên khát sang cái mẹ đang nghĩ tông thuộc cái mẹ đang nghĩ money mẹ đang nghĩ tông nó khát sang cái money nghĩ tông kì, nên tăng cái tin vô khát sang cái mẹ nghĩ tăng cái money mẹ nghĩ abuni reason kasih, nên kobuino sauimanai. Hallelujah. John kotma ham chapter 8 verse 32 srai sijak jeng nugu Jephru nang kobuino sauimanai a kobuino nono fiok na hini sau. Hallelujah. Praise the Lord. Kobuyo bono Jesu Kristo nini bagi osung sarap haika. Kobuyo bono Jesu Kristo musugay na go bigrange asay haika. Tanggay nang ang bigrangi tongmani, nang ang buksangi tongmani, nang ang belai keno bigra kategori wo kelai tongmani. Nini ani a bigra no Jesu Kristo bini sakau rujuka. Te a Jesu genang no, a pai flag genang no. Nini ani thani wo ya farka. Hallelujah. Kubui abono Jesu Kristo nini bagi buzaka, nini bagi bahan sekak zaka. Tanggay nang ang belai ke hamya bemar te belai keno wana amang kirimung ke poza hilik ngi tomoni anini kirimung wana mung ahamiano bini sakaruzuka te bini kahamno nini ani thaniwo ya farka. Hallelujah. Te Jesu Kristo ni thi koso khatangai nang ang sumso ganangi tomoni nang ang blaikna chugyangi tomoni sitrangi tomoni abini thi kathar baike nang ang kathar khlaijaka nang ang susajaka nang ang kufur khlaijaka a Jesu Thei baike nang ang kathar tabuk mazra krei te sumchok krei te kaham khlaijaka. Hallelujah. Praise the Lord. Abono kubui nang sauimanai kon ki sauiman chidi nang tangai munina nang tangai khusi ke tongna nang tangai tong thogi tongna nang salbrum brum nang sauiman chidi Jesu Kristo nini bagi osung sara phayo nang ang belai kino hamyao klegi tongmani nang ang mogi tongmani nang ang bukhabai tongmani nang ang belai kino wana wi tongmani muni sitin tong thok sitin khasrang sitin salbrum brum no khatung khachake tong thogi tong sitin abuni bagi Jesu Kristo nini ani bagi osung sara phaika te buzaka butharjaka te hani hai shatam yaglo kathini thangni basaka. Hallelujah. Tabuk nang o je kobuino sauimanai yaglo Jesu nini bagi na phaika nini kahamni bagi bini saksani benefit ni bagi ya nini kahamni bagi ni Jesu Kristo phayo ani kahamni bagi ni Jesu Kristo phayo ni bukhabai puito khlayo te Jesu no o Jesu nang sani suprai hinai nang bukhugo gosio nang kaitin mokala kaham te mo thangja buni ni engo. Hallelujah. Praise the Lord. Abun bagi sauimanai Jesu Kristo saltamni yaglo thangni basa ma hai nangbo Jesu Kristo bai kerengmani bisingte borok ketalangai a molprum brum ni bagai thangai basanai te kaite bai molprum brum bagai chupna house hoginai. Hallelujah. Abun bagi sauiman chidi reason obono tangi tongthongnani Jesu bebag ni ani hamiano rujui tlangkha te bini kahamno nono ano ya fatka. Hallelujah. Praise the Lord. Amen.